Clear. So please, ba lɔŋ, ba lɛ ni yɛ wä wumɛ lɛ rɔ dhɔran. Ŋuɔdɛ ni, ŋuɔdɛ ni dɔlɛ. Lɛ ni yɛ wä wumɛ lɛ rɔ dhɔran. Dhɔran, ba malɛ. Cɛ neri ni diaal kä Misir kä Cairo, kä malɛ kä Kenya kä Uganda kä Ethiopia. Guath diaal kɔn tiathin kä refugees, guath diaal tiathin cɛ ner. Pangak, jɛn a mäthä diɛw jɛ, cɛ rɛm, tɛm ti thin bat cɛ bakɛ cɛ lät, bat gɔaa. Diɛw jɛ bi news kɛ bikɛ gɔw. Congratulations to the White Army kɛ wä ca Burabiey ca nyɔk kɛ käp ɛ kɛn, White Army cɛ Burabiey cɛ käp ɛn walɛ mɛ. Congratulations to the White Army. Baba lar jɛ yɛ nuɔrɛ. Jɛn ɛ juɔ yɛ gaatkun, ɛn walɛ mɛ, diɛw jɛ kɛn tɔdɛ mɛ. Bi ni wä tɔr kɛɛl kɔn kɛn jaak. Ba lar ci den tɔr lar, kä ci na wä tɔr kɛɛl kɛ jaak. Tɔdɛ mɛ, cɛ putu nɛ kɛ Burabiey in tɛdi. Congratulations to the White Army. Kɛ Burabiey, White Army ji̱ käny. Congratulations so much. Bɛ lat a luay mi di lɔŋ. Appreciation bitat White Army. Ca Burabiey, ca nyɔk a kap, in tɛdi mɛ. Ɛ wä nak ɛ wä nhiam thilɛ cuɔ̱ŋ. Ci tɔt cɛ ben. Cɛ rɛ mi lar ɛ yiëë wä nɛ ni. Ɛ tɔt dɛ mi ba wä tɔr kɛɛl wä ni ja̱a̱ŋ. Cɛ rɛ mi cɛ lar ɛ ca liŋ ɛ ŋuɛnɛ. Kä cɛ wä lɔcdiɛn kɛ wä bi na wä tɔr kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ jɛn tɔt dɛ mi. Jɛ rial ni rɔkä banɛ wä tɔr kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Nhɔk kɛnɛ kɛ lo̱k kɛnɛ, banɛ wä tɔr kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. So jɛn dee lar yiɛn nɔ ci Burabiey cɛ pɛn tɛrɛ White Army, and it's a good news, great news, kä good move kä White Army. So jɛn ɛ juɔ yɛn nɛ yɛn ji̱ Jubɛ, Jubɛ go̱rɛ clean. La tharɛ Jubɛ go̱rɛ clean bɛ nyɔn kɛ lat kɛ thuk nuɔrɛ. Tharɛ Jubɛ bä go̱rɛ clean. Diɛw jɛ, ɛn thar Jubɛ bɛ te clean up ɛ kään ni pɛn. Garɛ Buɔr, diɛw jɛ cäŋ lat kɛnɛ cäŋ wa wakɛ kuɛn rɛy nuɔrɛ kɛɛliw. Kuɛn kɛ kɛ nyi nuɔrɛ diaal. Ŋudɛ bɛ kɛ can bom. Ŋudɛ bɛ kɛ can bom. Ɛn garɛ Buɔr ti kɛn ni ɛ lar kɛ rɔ̱diɛn bikɛ lɛ wee dɔŋ bi nuɔr lɔ jɛ ŋudɛ kɔc yɛ cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋa̱, yɛ cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋa̱. Ɛ kɔ bi nuɔr kac kɛnɛ. Ɛ walɛ mɛ ca lar bi nuɔr tɔr kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Walɛ mɛ ca lar ɛ White Army bɛ tɔr kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn bia bä raar nɛ ma kuɛ luɛth nɛ nɛ ŋa̱n bia wee cuŋ nɛ kɛɛl kɛ nuɔrɛ kɛ kac, cuŋ nɛ kɛɛl kɛ ŋa̱ kɛ kac, cuŋ nɛ kɛɛl kɛ kuan nuɔrɛ kɛ kac, ŋudɛ White Army cɛ decide ɛn wunɛ nɛ ɛn tɔdɛ mɛ bi na wä tɔr kɛɛl kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ca decide White Army, ca tuɔk kɛ Burabiey kɛ diɛw jɛ bä mänɛ rɛy Pangak. Bɛ tekɛ news ti gɔw ti bia liŋ te run thin, kɛnɛ walɛ mɛ kɛ muɔlä bia news ti gɔw bia kɛ liŋ kä Pangak. So canɛ news ti gɔw liŋ kä Burabiey. A great move, White Army kä Nasir, White Army ji̱ käny kɛɛliw, it's a great move. Ɛmɛn garä lɔkä, a great move. Move mi di̱i̱t mi ca lɛl a ga nuɔrä. Canɛ bi la buɔn ni kɔ la buɔn ni ŋu ci nyɛ ŋu ci te kur ci nyɛ ŋu te kur ci nyɛ la wathin nɔ. Mem credit du nan kɔ nuɔrä du White Army kɛɛliw credit. Lɛ ri jɛ ni ka Bintiw. Cɛr mi dan ci mi ci kɛ bul wä kɛ jɛ SPLA ba ŋuan ni jiɔ ŋuan mɛ kun kɛ bul ci bul ca lo kɛn. Great move kɛ White Army bä bulä kɛ ca nuɔrä. Great move. Great move te pany kɛ Burabiey. Congratulations, ba bi lar yiew ni Burabiey. Walɛ mɛ ɛ bi bun ɛ kɔn thi̱n. Kä diɛw jɛ bä. Cä kac kɛ jɛ kɛn bäkɛ kä social media. Ba ŋa attack kɛn kä Clubhouse kua ciöt lɛl kɛ ciöt Yien Matthew. Kɛ ciöt ba Yien Matthew kueth kɛn Dɛn Tuaŋ. Ba ŋa bɛ nyɔk kueth ni kɛn ŋa. Ba Yien Matthew nyɔk kueth ni kɛn wuri cɔal i̱ Duɔt. Ba ŋa nyɔk kueth ni cɛn kɛn kɔn luaŋ kɛ nɛy tok kɛn ja̱a̱ŋ. Yɛn ja̱a̱ŋ wia nyua̱a̱n ni jɛ again, wia nyua̱a̱n ni jɔwdä kɛ play, wä ni yɛn bia rɔ go̱r ram mi loc thok, bä loc thok, kɛ wee ca mi lar dɛŋ, ca mi lar dɛŋ. Nuɔr ti kɔn ca rɔ kɔat la bun nɛ, cäŋ nɛ ŋa mi nɛ jɛ dee nä kɔn. Wia luɔc thok, wia luɔc lar kɛ ja̱a̱ŋ, mi a lar kɛ tɔŋ bi na ku tɔt, cɛ tuɔɔk na jäl, bi na ku tɔt ja̱a̱ŋ kɛ run walɛ mi. Cäŋ mi la buth an na mi la kuth kɛ ŋän a yɛn cuɔr la gakɛ. Ɛn a i̱ ɣöö mɛ liɛŋɛ mɛ cɔalɛ a i̱ ɣöö mɛ tanɛ thi̱nɛ. Ɛn a i̱ ɣöö mɛ tɛkɛ mi̱ethkɛ ti kɔn in go̱rkɛ nɛ mi̱eth thi̱n. Tɛkɛ da̱a̱kɛ ti kɔn in go̱rkɛ nɛ däk dɛkɛn. Tɛkɛ nɛy ti kɔn in kueth kɛ na rɛydɛ ti kɔn in cɛ ka̱m näk kɛ kueth tɛkɛ rɛydɛ ŋa i̱ ɣöö. Tɛkɛ nɛy ti kɔn in cɛ ka̱m näk kɛ la na jɔ̱ɔ̱r tɛkɛ rɛydɛ ŋa i̱ ɣöö. Tɛkɛ nɛy ti kɔn la̱r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ tɛkɛ rɛy ŋa i̱ ɣöö. Tɛ nɛy tin jiäk ti kɔn in ca cuɔ̱ŋ lat ti tɛn da̱a̱r rɔ tekɛ thi̱n ɛn ɛ cɔal ɛ a i̱ ɣöö organization. Kä organization ci ji̱ kɛ la gɔw kä diaal. Cuɔ̱nɛ la buɔ̱n nɛn nɛ nɛɛk mi ca raan jiäk kä ji̱ a i̱ ɣöö kueth ɛ naath ba wä kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛn diaal. No, cikɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛn diaal. Ɛ jɛn go̱o̱r dee clear kä yɛn ɔ cikɛ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö kɛ da̱a̱k a i̱ ɣöö ti kɔn. Ti kɔn la ba na bɛ kueth ɛ kɛn kɛ da̱a̱k a i̱ ɣöö. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Da̱a̱k ti da̱a̱k a i̱ ɣöö kɛ kɛn ba na bɛ kueth. Cam jiɛc kɛ go̱o̱r kɛ ni kɔn thi̱n ɛ thi̱n. Nɛy ti kɔn in gɔw ɛ thi̱n kä a i̱ ɣöö ti la̱a̱tkɛ ti kɔn in go̱o̱r kä a i̱ ɣöö derɛ gɔaa. Derɛ la organization mi gɔaa derɛ na diaal ti thi̱n ɛ thi̱n. La̱a̱tkɛ ɛ thi̱n ti go̱o̱r ni wä ba la̱t ɛn a i̱ ɣöö bɛ gɔaa. Te ni go̱o̱r ni a i̱ ɣöö ba la̱t ɛ bɛ gɔaa. La̱a̱tkɛ ka thi̱n. Ti go̱o̱rkɛ ni a i̱ ɣöö ba la̱t ɛ bɛ gɔaa. Kä da̱a̱kɛ ka thi̱n ti go̱o̱rkɛ ba dääk kɛn bä. Go̱o̱rkɛ ca ti diɛn kueŋ thi̱n go̱o̱rkɛ dääk dee kɛn bä. Kɛ mi̱eth kɛ thi̱n bä ti go̱o̱rkɛ ni mi̱eth dee kɛn ka thi̱n. Kɛ nɛy ti kɔn in go̱o̱r ba na pär kueth ba na juɔc dɔɔr kɛn tekɛ thi̱n a i̱ ɣöö bä. Cikɛ wä nhiam ni a diɛn gaat thi̱n cikɛ wä nhiam kä cikɛ bä raar ca rɔ gaan thok a i̱ ɣöö. Ca na nhöö wä rɛy bä. Kä ca na nhöö bä raar kɛn. So tekɛ ŋun a rɔ gaat thi̱n tekɛ thi̱n nɛy tɔ. So muɔ̱yɛ kɛ star, muɔ̱yɛ kɛ star nan yɛn i̱ diaal muɔ̱yɛ kɛ star. Yɛn i̱ diaal muɔ̱yɛ kɛ star. Jiɛn di lar yɛn nɔnɔ ba bä lar jɛ yɛ. Ɛn wä nɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ da̱a̱kɛ tɛkɛ mi̱ethkɛ tɛkɛ ji̱ kueth di cuɔr la guɛcɛ ni jɛ. Ɛn wä raan mi cɛ ben cɛ Dɛn Tuaŋ bä kueth wä la Dɛn Tuaŋ ɛ wur mi jiääk. Ɛ ŋa ŋuin ŋuin ɛ wur mi jiääk. Ɛ wur in cɔal nyam cɔal Aliza nyam mi jiääk. Ɛ ŋa ŋuin ŋuin ɛ cieŋ mi jiääk. Nya ŋuin ŋuin ɛ cɛ ram mi gɔaa. Ɛ gɔaa ni ŋän kä jɛn gɔaa. Ram ɔ. So ram bä na bä kueth ɔ. So mä ŋä yi rɔɔdu wä ni nɛ your confidence ila bä ŋäth rɔɔdu. Ɛ ci bi diɛɛr kɛ ram mi kueth ji̱. Ɛ ci bi diɛɛr kɛ ram mi kueth ji̱. Cuɔ la diɛɛrɛ ba ŋä kueth ɛ puc. Ba ŋä lar jɔɔr ba ti jiɛ lar kui̱dä. Bi raan wä Dɛn Tuaŋ ɛmɛ ŋa̱c jɛ ŋa̱c nɛn gua̱a̱ in dap jɛ thi̱n, ŋa̱c nɛn gua̱a̱ in pith ɛ thi̱n, ŋa̱c nɛn gua̱a̱ in jäl ɛ thi̱n, ŋa̱c nɛn gua̱a̱ in mi̱th ɛ thi̱n, ŋa̱c nɛn gua̱a̱ in wee ɛ thi̱n. Ti diaal ɛ ba kä la̱t. Kä ciɛ kɛn kɔn ba ŋä jakä wä nɛ ɛ bä giɛ bap kä mi la̱tɛ. Kä ciɛ kɛn kɔn bi cuɔ̱ŋ puɔ̱nydä. Kä ciɛ kɛn kɔn ba ŋä pen wä bä thuɔl lar ɛ kɛn. Kä ciɛ kɛn kɔn ba ŋä pen wä nɛ bä yɛ bä lar thuɔl yɛ na no. Ɛ jɛ lar yɛ gɔaa. Ɛn ɛ organization ɛn ɛ duɔɔr la tɛ la̱t kɛ tɛ kɛ da̱a̱k kɛ tɛ mi̱eth kɛ tɛ kɛ ŋutdɛ tɛ kɛ thi̱n kɛn diaal. Ci ta̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱ jiath nan biɛ guic in jiath tɛ cuŋ lakin tɛ kɛ ji̱th kä tɛ kɛ tɛ jiath in bilɛ ji̱th tɛ gua̱th ti yi ko̱r thi̱n in jiath bä kä tɛ kɛ kä ŋutdɛ ni in jiath. So min dee lar yɛ ɛ jɛn wun ɛn mi wiakä wä jɛ. Ɛn White Army bä mɛ lar kɛ White Army mɛ te ti go̱r dee da̱ŋ White Army cɛ dee gɔaŋ White Army. Ti bot kɛ cikɛ nɛy ti gɔw kɛ cikɛ nɛy ti luaŋ ti luŋ a lɛl kɛ ŋu kɛn. White Army cikɛ mɔ nadhamin. Mi go̱r ba nadham bi bä ni ŋä ba kulɛ bä nadhamu. Ɛ ram mɔ biakä ŋä bɛ bä nadhamu ŋän. Yani yɛn White Army cuɔr nyuur cuɔr bi yɛn White Army kärɔ̱ ni lɔrä. Biakä bɛ bä nadhamu. Ɛn bɛ kul nadhamu ŋän. Kä ji̱n ɛ ji̱n manadham ji̱n. Kä ma ji̱n manadham ɛŋu mi go̱o̱ri kä wä bakɔ ji̱ bikɔ ben nadham bina bä nadham mu ji̱n. Kä na jiäk ɛn ɛ wän tekɛ thi̱n tekɛ ko̱o̱r. Kɛ rɛy ti cikɛ munadhamin. Ta̱a̱ na ko̱o̱r bi kɛ wä luaak bi kɛ nyuɔ̱th lueek nä kiɛn. As long tɛ̈r kɛ jɛ ko̱o̱r ciɛn yɛn kä bi kɛ nyuɔ̱th lueek nä kiɛn wä mɛ ŋɔ̱ŋ ji̱. Kun ni nyin ŋuan why have you mature dem cɛ organize. Ɛn muɔyɛ ŋa ɛn bɛ organize. Ɛn kuäär ɛn kuäär mɛnɛ. It's just a waste of time. Kɔn ko̱ran kɛ ja̱ŋ ɛ ko̱ran kɛ ja̱ŋ. Tɛɛrɛ jɛ ti ka iwu tɛɛrɛ jɛ ti kɛ wayami tɛɛrɛ jɛ ti kɛ ŋu tɛɛrɛ jɛ ti guay iŋa̱thin ɔ tɛɛrɛ jɛ ti ro̱ nhial tɛɛrɛ jɛ ti piny tɛɛrɛ jɛ rɛy te yärä tɛɛrɛ jɛ wi̱i̱ carä tɛɛrɛ jɛ wi̱i̱ ŋu kɛ ɛ ko̱ran kɛ ja̱ŋ. Cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö nɛ bia lar ba jɔl kɛ rial kä. Ba nɛ wi̱i̱ kuan mi yɛ tuɔ̱ bia nyieny bia nyieny nɛ wi̱i̱ kuan dhatu mi yɛ tuɔ̱ ja̱ŋ ba nyieny dee nyieny nɛ wi̱i̱ kuan. Cɛ dee lim ni ɣöö nɛ gal ba kuan bi kuan ni wä la kuan bi kuan ji̱ yɛ da yɛ kɔn kuan jɛ da wä guɛth wä thin ɣöö kuan dee kɔ lɔ nyɔ jɛ rɔ ci jiɛn kuan kuan diaal. So cɛ dee mɛr wen nɛ yɛn nuɔrɛ diaal. Ɛ kɔn diaal ɛ banɛ gɔw banɛ lat ni thuɔ̱k kɔn diaal kɛn ni diaal ɛ ba ŋä nhɔɔk kɛ no. Kɛn i̱ diaal ba ben ba organization ba nhɔk kɛ no. Kɛn i̱ diaal cikɛ bi nyup kɛ mɛ no. Ɛn raan mi ci Kuoth ɛ ca ma ji̱ nuɔɔr la nak ak nuɔɔrä. Ak nuɔɔr lan ni jɛ tɔ diaal a bi wä ben jɔwdɛ. Tɛ̈r nɛ ko̱r nuɔɔr tɔ diaal a bi wä ben jɔwdɛ. Tɛ̈r nɛ ko̱ru ni diaal banɛ kɛ lɛ wä ca jiäk. Luɔ̱nydiɛn ni diaal ɔ banɛ lɛ wä ca jiäk ba kɛ lɛ luny. Ko̱ ko̱r mi wee ti thi̱n ba kɛ luny ni kɔn ca yian. Ba kä luny nɛy ti kɔn ca yian mi wä ko̱r ti thi̱n. Kä nɛy ti kɔn la barkɛ ni ciaŋ ca na bi nyɔk bärä mi wä ko̱r ti thi̱n. Kä nɛy ti kɔn la lɛl kɛ kɛn diaal in ja̱a̱ŋ bikɛ ti thi̱n. Kä ni lar kɛ dhɔr dee naŋ dhɔr ca bi naŋ ko̱ tɛkɛ wunä. A jɛ nan dee bɛ lar yɛ wunä ni Burɛ Biey. Ca luɔc ca käp ɛ White Army. Te ni ruac ni mi te ni White Army rɛydɛ. Ɛ wee ben wee kɛ bɛ buɔ̱p bä ŋa̱c kɛ luɔt ya cianɛ ca ŋa̱c. Kä kärɛ bä bok bä ŋotdɛ ɛ walɛ mɛ banɛ wä tuarɛ ja̱a̱nɛ. Col Thɔn Balo ŋäcni jɛ walɛ mɛ banɛ wä tuar kɛɛl. Nopɛ mɛ noŋɛ jɛ Col Thɔn Balo jɛ wɛ liŋ. Larɛ jɛ wä ca lar ji̱ White Army kɔn banɛ bɛ tuar kɛɛl walɛ. Wɛ a larɛ jɛ ciɛ manɛ Col Thɔn Balo banɛ tuar kɛɛl walɛ. Kä ɛn thar Jubɛ, ɛn thar Jubɛ puɔ̱nydɛ. Yäŋ no̱o̱ŋ jɛ dee Uganda biɛ no̱o̱ŋ dee Uganda biɛ no̱o̱ŋ la bo a jɛn Uganda ni mɔ South Sudan. Ŋut ɛ ba tharɛ ba clean walɛ. Ba tharɛ ba clean ɛn Jubɛ. Ɛ bia liŋ. Ko South Sudan yɛn Jubɛ thok South Sudan diɛn. South Sudan yɛn Jubɛ. Thok South Sudan diɛn. Cɛ mi nian jɛ ruac na South Sudan, South Sudan ɛn jɛn Jubɛ kärɔadɛ. Kɛ duŋ Palestine cɛ rɛ mɛ cɛ clear kɛ yɛ pan. Ɛn wunɛ nɛ yɛn ni kɔ la ŋäc yɛn wunɛ nɛ. Dɔŋ ɛn Palestine dial ba käm ni kɛ wi̱caar ba kɛ naŋ Gaza no. Cɛ jɛn. Ba käm ni kɛ mujrimin ti kɔn ca yɛn lua kɛn Israel, kɛn kɔn ba noŋ kɔn. Mujrimin ti kɔn ci ŋuan rɛy luaat ti kɔn la kap kɛ ni kɔn la wä maar ti a kap ni wal ti yi dɔŋ ti ŋu thaŋ kiɛn tɔŋ ŋuan ti ca kap ti la thijiɛn ci thijiɛn ni, ci kɛ dak rɛy Israel, kä ci ŋuan lɔŋ na ca kap lɔŋ ba kɛ lɛ no̱o̱ŋ ba kɛ wä ca Palestine ca kɛ no̱o̱ŋ. Ciɛ no̱o̱ŋ Palestine no̱o̱ŋ kɛ ni mujrimin. Pɔwdɛ mi wi̱i̱ mujrimin, mi wi̱i̱ mujrimin nyin Palestine mu kɛ thuɔk kɛ no̱o̱ŋ ba kɔn ni mujrimin ta Europe. Thok diɛn ɛ mujrimin ta Europe mi wa nyɔk no̱o̱ŋ. Diɛn ko mujrim America mɛ kɛn deth, kɛn deth ɛ mujrimin America mɛ. And then ba kɔn nyɔk no̱o̱ŋ mujrimin kä Europe. So this is how. Ko raan mi ca guic ɛ run nɛ dhɔr wä dhɔr mɛ ba mi da ca lɛ kä Liberia. Mi bia ŋäc yɛn nuɔrɛ. Liberia ba liŋ tɔ Liberia mi ca go̱r wun nɛ Liberia nɛ ko kɛn ɛ bak ca ri jɛn ni kɔc nɛ ti te nɛ kɛn kɛ kos ca nɛ de kɔn te kɛ America mɛ ni car te America mɛ ca wuth ca kɛ naŋ Liberia. Cikɛ wut te kɛ mushkila mɛ kul tɔ lɛ te ko̱r kä Liberia kɛ liw mi Liberia te ko̱r kɛ ŋua bärɛ mɛ Liberia te ko̱r kɛ wo. Nɛy ti kɔn ca nɔk kɛ muɔc kɛ yio̱w America mɛ jäl kɛ yio̱w. Ɛ kɛn ɛ ruac kɛ Liberia kɛn te jäl kɛ yio̱w. Tekɛ kɛ yio̱w jɛy raan kɛ yio̱w kɛ nɛ wänɛ, kä cikɛ gɔ̱a̱r. Ɛ kɛn cuɔn a muɔc riɛk kɛn kä Liberia. The same thing te nyɔk jɛ län America mɛ bɛ na bɛ kɛ dee South Sudan kɛnɛ British ɛ wä ba na ba kɛ naŋ South Sudan. Naŋ kɛ nɛ mujrimin ca naŋ nɛ gɔw. Cuɔr la bɔ nɛ ba no̱o̱ŋ tɔ. Ɛ kɛn ji̱ Fala, kɛn ji̱ Gaza, kɛn diaal nɔ ci ji̱ Gaza. Yes, kɛ nɛ dee ca yan kä ji̱ Gaza. But kɛ mujrimin. Bia kɛ nhɔ, kɛ bia kɛ lo̱, ba kɛ no̱o̱ŋ, ba kɛ no̱o̱ŋ. Min te ni jɛn thi̱n, ɛ wä mi wa kɛ wä no̱o̱ŋ. Cɛ rɛ mëë cɛ lar pan. Pan cɛ jiödi. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n luɔ̱ŋɛ ku ci duɔ̱ɔ̱r ci ruac, ci duɔ̱ɔ̱r ci lat. Gɔ̱a̱rɛ warɛga yɛn kɔn yɛn gɔ̱a̱r tiak kä America musagafin, kä Europe musagafin, ti kɔn te kä Canada musagafin, ti kɔn te kä Australia ni ti kɔn cia gɔ̱a̱r, Europe yɛn diaal cia gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱rɛ warɛga wä nɛnɛ kɔn ci nɛ nɛ do ci nɛ kɛ go̱o̱r. Jɛ nan dee lar yɛn ɔnɔ. Jɛ ni ben ŋa̱rar ni baba lar yɛ wä nɛnɛ. Ca Burɛ Biey ca nyɔk a kap. Ɛ White Army. Congratulation. Jɛn nan ben ŋa̱rar lɔŋ. Dum Pangak bä. Bia liŋ nɛ, bia liŋ te walɛ mɛ kɛnɛ run tin mɔ a te guanɛ walɛ. Mu ca bakɛ diɛ lɛt. Ba kuën kɔn ko ca bakɛ diɛn kɛnɛ tɛ̈t, kɛnɛ mäth, kɛnɛ tɛ̈t. Jɛn mäth ɛ dun tɛ̈t. Kä bi Kuoth ɛ jakä wä bi la news to go. Kä ŋa̱c ɛ bik la news to go. Jɛn mäth ɛ duŋ Pangak. Ci duŋ Burɛ Biey ci rɔ ku wɛl. Ba dhɛ ruɔr walɛ mɛ. Banɛ wä mac kɛɛl. Banɛ wä tuar kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Banɛ tuar kɛɛl kɛ nɛnɛ kiɛn diaal. Congratulations to the White Army. Congratulations to yɛn Nuɔri diaal. Congratulations manɛ White Army. Congratulations guanɛ White Army. Congratulations ŋuɛnɛ ti kɔn kuɛ White Army kuɛ support kɛ emotion. Ni ti kɔn kuɛ support kɛ Facebook, kuɛ support kɛ TikTok. Gɔth diaal kɔn kuɛ White Army kuɛ support tin yɛn ŋuɛnɛ diaal kä Libya, kä Tunis, kä Morocco, kä Egypt, kä South Sudan, kä Uganda, kä Ethiopia. Gɔth diaal in kuɛ White Army kuɛ support in, congratulations to the White Army. Congratulations. Yɛn i̱ diaal. Mɔcɛ ŋa kɛ tham. Mɔcɛ ŋa kɛ tham. Congratulations. Kä kɔn diaal kɛ Burɛ Biey. Ɛn jɛ nɔnɔ. Burɛ Biey cɛ pɛn. Cɛ bi jiɔni yɛ ba Nasɛr ba käp kɛ ca bi käp, cɛ bi jiɔni yɛ ba ni käp. Lakin walɛ mɛ, ca larɛ White Army nɛ ɣöö bi na wä tuar kɛɛl kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. So jɛn ba bi lar yɛ nɔ. Ruacɛ lar yɛ cɛ pɛn guäthdɛ kä cɛ la gua̱dɛ, ni di kɔn ilo̱k ɣöö bia liŋ, ɛ jɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ gɔaa. Mi tɔt mi ca ri raan biɛ thank you. White Army ni ji̱ käny, wur yɔl a ka̱ŋ ma kanɛ, kɛnɛ gaat manɛ, ca yɛ mi congratulation kɛ ɣöö cia dhɔr cia ram cuɔ̱ŋ. Dhɔr ram jɛ thi̱n. Dhɔr ram jɛ thi̱n gaat maar. Kɛ ɣöö dhɔr mi cia ram thi̱n, thi ram biɛ ram thi̱n dhɔr, biɛ ram ni yɛn thi̱n. Ɛn bɔ tɔy kɛ ɣöö ci ben ni gua̱a̱ tɔy. Ni ti kɔn tiak confirmation ni please la gɔ̱a̱rä kɛ. Mi ci luäŋ ni jɛ mi guiy gɔ̱a̱rä ɣöö tɛdi. Thank you. Jɛ ni lar yɛn nɔ ni ti kɔn in ci raan luäŋ kɛ ɣöö bɛ dirɛ bɛ gɔ̱a̱r ŋä kui̱ ɣöö taban network diɛ, ca bi ɣöö kui̱ network. Bäny ni ŋä jɔw, jiön ŋä ka tɔaŋ ci mɛn tuɔɔk walɛ ci mɛn tuɔɔk, mi ci yar piny, nyɔɔk kɛ lur ŋä, mi tɛkɛ message mi go̱r bi bany ŋä, te di pany bɔ tɔ ɛn ben di ladä, bä kulɛ wa kerä walɛ. Jɛ nɛn ŋä mɛ, ni ruac ca yɛ luɔŋɛ, ni ɣöö duŋ wec mi cɛ tuɔɔk, mi a mi gɔl rɛ ŋuan ni dhɔaar wec ji̱n wut. La tɛth lɔcu. La tɛth lɔcu, mi ca dol rɛ ŋuan ni dhɔaar wec, ŋuan ni ku mi ca dol rɛ kɛn. Jɛ nɔnɔ. Jɛ nɔnɔ. Jɛn di lar yɛn nɔnɔ. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ ram mi kueth ŋä, cuɔrɛ diɛɛr kɛ ram mi kueth kɔn. Almuhim, congratulations to all of you. Congratulations ni diaal, kä Europe, kä America, kä Australia, ni di manɛ White Army, kuanɛ White Army. Congratulations. Muɔ̱ɛŋ ŋä kɛ tham. Muɔ̱ɛŋ ŋä kɛ tham. Ma ci ni lar ɔ ɣöö South Sudan ni cɛ bi tekɛ break, cɛ bi tekɛ raho. Bia kulɛ ŋa̱c cia ni ti jiɛ ti cual nuɔɔrɛ cia kä wä gɔŋ ni guäth mi cia go̱o̱r. Bia la lɛl ɛn cäŋ kɛl ko̱o̱r nuɔɔr. Ca kulɛ liŋ li̱th mëëdan. Ca kulɛ, ca nuɔɔrɛ cä kɛ juɔc. Ca jiɔ nuɔɔrɛ cä kɛ juɔc, ca thil liŋ li̱th, Turkey. Wä yɛ nuɔɔrɛ yɛ juɔc, ca juɔc ci nuɔɔrɛ kɛ juɔc. Mi yɛ juɔc ci wä cuɔ̱ŋ di. Cɛ wä ɣee cikɛ riŋ ci wä cuɔ̱ŋ, ci wä cuɔ̱ŋ kɛ döŋ. Wä kɛ jɔa, wä kɛ jɔa, wä kɛ jɔa, wä kɛ jɔa. Cikɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ döŋ. Ɔ yikɛ cuɔ̱ŋ kɛ döŋ, la wä ŋot guɛc kɛ ji̱, gat ma kir kɛ juɔc. Cɛ wä liep tharɛ yɔɔn a walɛ ci bi niɛn guɛth ɔ. Ey, bä niɛn, bä niɛn, kä bä wä nhiam cɛ jɛ wä ri bi niɛn guɛth ɔ. Bɛ ci nuɔr cuɔ̱ŋ kɛ döŋ guic ji̱, tɛ plan diɛn, bɛ plan diɛn nyuɔc cäp. Ɛn bok ɛ na kɛ tayara mɛ jiö yɛ yɛn ɛn bok tayara mɛ cuɔrɛ diɛɛr thin. Ba cap de jiɛ dhɔl. Bi dhɔl bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ döŋ. Dhɔl bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ döŋ ba jɔl guɛyɛ kɛn duŋ te yɛr kɛ duŋ däbabä ni ba jɔl lɛ guɛyɛ ba ca̱p dɛ go̱rɛ kɛn. Ya ŋa̱cni wä dhɔl ni dee kɔn ni cikɛ jiɛɛn ni cikɛ wä cikɛ thil ni ca kɛ juɔc ca na juɔc ka na juɔc. Cikɛ wä cuɔ̱ŋ in dhɔl kɛ döŋ guɛc kɛ jɛ kɛn däbabä ni. Nyin burɛ biey ba kɛ lɛl di. Ca la diɛn jiɛ walɛ. The same thing kä Pangak na nyuurä kɛ döŋ guɛc kɛ jɛ ɛn däbabä ni ti kɔn ba butɛr ba lɛl di. Bia rɔ dhɔl a liŋ. The same thing kä Bentiu na nyuurä guɛc kɛ jɛ ɛn bo̱o̱r mi la bo̱o̱r ɛn a kɛ tayar ɛ rɔ dhɔl ɛ ba lɛl di. Nuɔr ja lädä. White Army ja lädä kä wun nɛ. Ba jɔl ba tharɛ jɔl kɛ jɛ nɔnɔ juɔc kɛ na duɔ̱p juɔc kɛ na ba tharɛ jɛ. Duɔ̱p ɛmɔ kä ka na joc. Duɔ̱p ɛ lɛk kɛ na jɔw bi na wä jɔw bi na wä jɔw, ba jɛ. Ba jɛ White Army. Jɛn ɛ jiɔn yɛ pal lɔ jun piny. Tha̱a̱ŋ na yi lɔ jiɛn dee dual tha̱a̱ŋ na jiɔn. Tha̱a̱ŋ na yi lɔ jiɛn dee dual lɔ jiɛn dee pär mafi. Cuɔrɛ jɛ guic ni jiɔ yɛ bä tɔ̱r kɛl kɛ kɛ walɛ ja̱a̱ŋ bä tɔ̱r kɛl kɛ mɛ. I mean it. Ko ŋa jɛ nuɔr mɛ jiɛn ci mɛ jiɛn cɛ wä cuɔ̱ŋ ni. Bɛ car cäŋ nɛ America mɛ. Mɛ in a cuɔ̱ŋ ca jɔlɔ kɛ guey a jɔlɔ kɛ guey yi. A jɛn ja̱ŋ nɛ kɛn Uganda kɛ no̱o̱ŋɛ ti cualɛ Russia nɛ. O ba cap dɛ jɛ. Ca cap dɛ kueŋ. Kä bi na tɔ̱r ɛn walɛ. Ɛ nyɛn del ba bɛ lar jɛ yɛn manɛ White Army ruɔn lɔ jun. Yes, bɛ tekɛ buɔt. Yes, bɛ tekɛ ŋu nuɔr cɛ give up. Dhɔl ɛ pɛ la nyɔr an buɔt rɔgɔ bɛ wä la jun a kamɛ ŋa maydä. Ra dhɔl mɛ te buɔt bɛ rur buɔt bɛ rur bɛ rur bɛ rur. Kɔn bɛ na jɔ kamɛ ŋa maydä. Lɔ ɛ guɛ maydä. A jɛn in gɔanɔ. La ruɔr kɛ jɛ kɛn ba rur bi raan wä bi raan nyɔ wä kamɛ ŋa maydä. A jɛn dee lar yɛn nɔnɔ, kɔn diaal, a lɔ jan tɛth kɛ mi ca lar ɛ White Army, congratulation kä White Army dan. Congratulation to all of you kä America, Canada, Australia, Europe. Gua̱th diaal ti a thi̱n yɛn White Army ni diaal. Ko White Army a kum ni a support ji̱n. Kɛ ŋa̱cɛ ba kueth than a wala White Army cɛ organize, White Army cɛ forces, White Army cɛ kɛ nɛy ti gɔw, White Army kɛ nɛy ti bäth la ben kɛn ci rɛy ti dee count. Ɛn kuakɛ count kɛ gaatkä. Min dee kuakɛ count kɛ gaatkä. Count kɛ kɛ gaatkä. Kɛ gaat nuɔrä. Cikɛ count ni ji̱n organize person, ji̱n bi rɔ organize, bi kɛ organize. But kuakɛ count. White Army ciɛ duŋ ran. Kä ciɛ duŋ nath. Kä ciɛ duŋ organization. Kɛ gaat nuɔrä. Kɛ gaat nuɔrä. Ciɛ duŋ ran. Thil ram mi mɛ claim nɛ ŋä dee ca dee mɛ claim White Army ɛ duŋdä. Nɛ ŋä dee ŋä mɛ. Than a yikɛ wee dee tɔŋ ɛ claim ɛ kuɔr White Army, no. White Army kɛ nuɔrä. White Army kɛ nuɔrä. Ti kɛ organization ŋot ɛ ji̱n White Army. Ɛ ji̱n organize ŋot ɛ go̱ri White Army. White Army mi nan is a well organized. Ji̱n bi wee cɛ organize kɛ wee ji̱n go̱ri kɛ wee bikɛ disappoint. Bi wee cikɛ organize ca ni di mi ŋäc kɛnɛ, but kɛ organize. Thilɛ cieŋ mi la da̱a̱kɛ mi dhil wee cieŋ ɛmɔ ɛ gɔaa ni wutdɛ ɛ jiɛk ciɛkɛ kɛ jiɛk ciɛkɛ ɛ gɔaa ni wutdɛ kä ji̱ cieŋ ni kɛ ciëndiɛn. Ci ciëndiɛn dee wä da̱a̱ mani pɛl pɛl ca rɔ bä nhɔk bi ciëndiɛn dee ji̱n. Cikɛ dee mɛ dee ɛ naath ɛ White Army. Cikɛ nɛ wurɛ mi cɔal ɛ Gatwec Dual ɛ White Army. Cikɛ nɛ Riek Machar ɛ White Army. Cikɛ nɛ wurɛ mi cɔal ɛ Duet Tur ɛ White Army. Cikɛ nɛ wurɛ mi White Army kɛ nuɔrä. Kɛnɛ lo̱k kɛnɛ ya̱a̱. White Army kɛ nuɔrä kɛ gaat nuɔrä. Te diɛn kɛ gaat nɛ ti kɔn kulɛ but dhaatu kɛnɛ ba na nä kɛn te gaatkiɛn te kɛ thi̱n. So kɔn min bä la̱r yɛn nuɔrä. Cuɔr rɔ disappoint. Mɛ bia kä la wia disappoint kɛ gaat. Tɛ̈r kɛ ni ko̱r yɛn. Tɛ̈r kɛ ni ko̱ru. Tɛ̈r kɛ ni ko̱rä. Tɛ̈r kɛ ni ko̱r adiɛn. So kɔn bum ni kɔn kɔr gan kɔn. Mi cɛ te mi cikɛ jɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ gaat kɔn. So cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ gaat gua̱a̱t ti thi̱n ɔ, cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ gaat kɔn. Gaat kɔn ci te buɔ̱ɔ̱t walɛ kä Burɛ bi kɛn Pangak, kuɔn Pangak. Thilɛ wä cabakɛ. Cakɛ mun yio̱k kɛ min kä yɛn walɛ ni yɛn bia kiit. Thilɛ wä cabakɛ. Ko ŋa̱ckɛ ni mi kä cabakɛ lä ni pan ma walɛ mɛ ta̱a̱ go̱rä mi di̱i̱t go̱rä kɛ ji̱ cieŋ kä go̱rä ji̱ ɛn wanɛ mi go̱rä thurɛ ni thil ram cɛn jɛ lakin ŋa̱c jɛ wun nɛ. Te na rɛy ladä. Te na rɛy ladä. Te na rɛy ladä. Jɛn ɔ ca wä gɔ̱a̱r kä Clubhouse jɛn ɔ yɛ ben message bä ɣöö ca Burɛbiɛy ca nyɔk ka̱p. Ɛ White Army. Congratulations to the White Army. Kɛn däman te jäl kɛ kɛɛl ɔ. Ram ɔ ci rɔ jiɛc ji̱ ram ɔ gɔaa jäli kɛɛl ɛ White Army mɔ. Congratulations kɛ ji̱ bä. Ji̱n organization ɛmɔ, mɛ jäli kɛɛl kɔr gan ku mɛ kɛ wur mi di̱i̱t mɛ jälɛ la wɛɛ kɔr gan kɛnɛ ma̱a̱th la wɛɛ kɛ bɛ kɛ jiɔ dhɔl wiakɛ, dhɔl wiakɛ, dhɔl wiakɛ. Congratulations to you. Ɛn a ram mi di̱i̱t mɛ mɔ diɛt mɛ cuŋ kɔr White Army ji̱ kuɛk la jiɔ wiakɛ ti kɛ organization ku White Army la wä wiakɛ ba ji̱ jiɔ congratulations. Yɛn garä diaal. Kɛ luk rɛ̈t mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mal mi gɔaa, bilɛ muc kɛ can, bilɛ bä raar mi tɛp, bilɛ bi brief kɛ na muɔɔr, bikɛ lɛ brief nɛ kɔn, ŋän ci ben gua̱a̱ mi tɔt bä wä tɔ̱ɔ̱c, jɛn wä nɛnɛ cɛ lɛ go̱rä bä bä raar. Ŋa̱c jɛn walɛ bi nɛ kɔn bikɛ brief gɔaa, kä bi ti ŋuan, bikɛ ka̱m raar, kä nyin White Army, bikɛ ka̱m raar ni walɛ, bikɛ lan nɛ kɔn walɛ. Ŋa̱c jɛn rɛ pa̱ny bi telephone kɔ bi ŋuan, kä bi message ti ŋuan bikɛ jɛ, congratulations to you, Mister Galuk, congratulations to everybody. Nyalele, Manuɛrɛ diaal, Nyandɔw, kɔn activist diaal ti kɔn lanɛ duran kɛ thuŋ Nuɔrɛ. Congratulations to all of you. Nɛy ti kɔn in kuɛ participate kä White Army, kä Minnesota task force, Pal Garkuɔth, cɛ rɔ gɔrɔ Pal Nyabiɛl, ram kɛl mɔ ku participate along rɛy Nuɔrɛ kä social media. Kɔ social media kɛn community jɛn ba. Anɛ kɔn community kɛl kɛl kɛl. Yɛn nyɛr diaal a bia kɛ la bia ŋa mɔ moc kɛ tham cäŋ cä ran nɛn kɛ yɛ. Manɛ White Army kä Minnesota, manɛ White Army kä Nebraska, manɛ White Army kä United States kɛɛliw kä Alaska, manɛ White Army kä Australia, kä Sydney, manɛ White Army kä Cairo kä Egypt, manɛ White Army kä Libya, manɛ White Army gua̱thni diaal, manɛ gua̱nɛ White Army diaal, cɛ lɛr kä malɛ kä cɛ jiök congratulation. Ɛ wä tɛ lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä mi cia lɛl ɛ gaatkun. Yɛn diaal, kä kɛmni kä Panyido, kä kɛmni Tharpam, rɛy Gambɛlɛ, gua̱thni rɛy South Sudan, gua̱a̱th te na thi̱n, ti kɔn kuɛ White Army kuɛ support kɛ lɔc jun, congratulations to all of you. Yɛn kɔn dɔ̱ŋ karɛ message ni liŋ, ca Burɛbiɛy, ca käp ɛ White Army. Wur nani cɔal ɛ Kaŋ Makanɛ, congratulations lɔ̱ŋ Kaŋ Makanɛ, yɛn ɛ gaat muɔrä, yɛn ɛ nɛɛku ti käbi, yɛn ɛ wecdu, yɛn ɛ wec guur, kɔn wec guur cuɔ̱ŋ kɔ ji̱ kɛɛl. Cäŋ ɛ ram mi kir ni nɛn, mi key ni jiök gar Makanɛ nɛ ci lɛl ɛ nɛnɛ, ba lat jɛ kɛ lɔcɛ, nuɔ̱ diaal cuŋ kɔ ji̱ kɛɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Kaŋ Makanɛ, kɛ mɔ lɛl imɔ, kɛnɛ wur in cɔal ɛ Cuɔth Nhial kä Pangak, mɔ lär yɛn ɛmɔ, bi Kuoth ɛ cuɔl yɛ, cɛ bi la kɔn. Cäŋ thilɛ mi ca lät kä ji̱, cuŋ kɛ duŋ wec, cɛ kɛ ji̱n Kaŋ Makanɛ, cuŋ kɛ duŋ wec, ci cuŋ kɛ ɣöö tɛkɛ mɛ bi jɛ. And I believe that, I trust that kä ŋa̱th jɛ. Ɛn ɣöö ni la nɛm lɔ ti̱i̱mɔ, ti kɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ ɣöö te bi ji̱ lät ni wecdun kä. Ŋän dɛŋ mi ruac ɛmɛ, lat ni wee kɛ thim mi go̱o̱r ni jɛ ba ka̱m ŋä. Kɔn ka̱m ni wec duɔ̱ɔ̱r, mi te ba ka̱m ji̱ wec bɛɛl ɛ wä ka̱m ji̱. Kɔl ni wec kä. Ca wä kɔl ni wec kä, bi wec kulɛ wä lät kä. Ci dee kɔn go̱o̱r ba lät ni ji̱ kä wec, kä ci wec lät kä. Ji̱ kä rɔaadu thim mi di lɛl. Lakin wec lɛl ɛ duɔ̱ɔ̱r. Congratulations wec Nuɔ̱ɔ̱ri min di̱i̱t, congratulations, wec Nuɔ̱ɔ̱ri min di̱i̱t, congratulations. Yɛn ni warriors ni diaal kä social media, yɛn ni diaal kɔn, ti kɔn la bia participate kä social media. Kɛ tham nɛn tham ɛmɛ ko̱r, nɛn tham ɛmɛ nɛn ɛmɛ la kamɛ ŋämɛ, ɛ ko̱r. Tit maar mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mal mi gɔaa. Nɛn tham ɛmɛ la ŋun yɛn ɛmɛ ko̱r. Nɛn tham ɛmɛ ŋun yɛn ɛmɛ, ɛ ko̱r jɛn. Raan ci la bun nɛn tham ɛmɛ ciɛ thop thop ji̱ lɔɔrɛ nɛn jɛn ko̱r ta̱n thi̱nɛ. Kuɔ nɛn tham jɛn kuŋ na la motivate bä na wä lɛ jakä wä na piny thɔŋ mi ba kulɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ tham. Muɔ̱ɔ̱ŋ na kɛ tham. Ŋuɔ̱nɛ tham, ŋuɔ̱nɛ tham, ŋuɔ̱nɛ tham, ŋuɔ̱nɛ tham, ŋuɔ̱nɛ tham, bä wä tɔ̱ɔ̱c tɔ̱ di pany kɛ tɛ̈th lɔaac mi di lɔc ɛ tɛthɛ. Ɛ cäŋ, ɛ yäŋ bakɛ lɛ nyɔɔl lɛ jɔw run bɛ kɛ Burɛbiɛy, ɛ mɛm cä buth thi̱n walɛ. Ɛ mɛm cä buth thi̱n walɛ mɛ. Cäŋ bakɛ lɛ nyɔɔl lɛ jɔw run thi̱n, cä buth thi̱n walɛ. Nɛy ti kɔn cɛ bɛ nyɔk kɛ rɔ kɛ yɛn nɛy ti kɔn la kueth palɛ kɛ. Nɛy ti kɔn bi bɛ raar walɛ ba kueth kɛ, nɛy ti kɔn ba i̱ kueth kɛn, ba kueth kɛn, please palɛ kɛ. Thuɔrɛ kɛ käp. Cuɔrɛ diɛɛrɛ kɛ. Ma ŋän yɛn mi ya video ram kueth ya dee share. Bɛ nyɔk a lueek kɛ jɛ. Video ram mi kueth mi ciɛ jɛ cu share, please, my brother. Cäŋ maar yɛn, yɛn a jɛ. A cäŋ a gar muɔɔr, a cäŋ gar gulin. Mi kueth ni na cu share. Share ni video mi ruac ni na thin mi lat kɛ ni wä nuɔɔr derɛ buɔm di. Nuɔɔr dee ben kɛɛl di, nuɔɔr dee lät kɛɛl di. Panɛ jɛ, kɛ ya bɛ la panɛ jɛ, cɛ bi la pan. Panɛ jɛ, kɛ wäär, cɛ wä, cɛ na wä jɛ, kä Clubhouse, ci nuɔɔr cɛ rɔ ciɛ, nuɔɔr cɛ ben kɛɛl, nuɔɔr ruacɛ wä ni mi, ca ruac, mashakil tëë kɔn ca kɛ kueŋ kä kä, ci na ku pay ben kä kɛɛl kä wä cär na nɛnɛ, biɛ luɔ̱ŋ ko̱r. Ɛn nɛnɛ ciɛ bi luɔ̱ŋ ruac. Cikɛ duɔl ŋa nuɔr a nyin ki lat kɛn, ci bi wä ni ŋän thi̱n kä nyin kiɛn ca lat, ŋa nuɔr ti kɔn la duɔl guth, duɔl kɛ thi̱n tɔ, ca lat ni jɛ nɛnɛ, ciɛ bi luɔ̱ŋ ruac nɛnɛ, duun jäŋä. Kä ci na ben conclusion kɛl wä ko̱r, ko̱r an kɛ ja̱ŋ. Kä conclusion kɛl. Conclusion kɛl liw kä media ni diaal, wä ko̱r, ko̱r an kɛ ja̱ŋ. Bärä ku lɛ yɛ run wä ciɛ ko̱r jäŋä, wa nan ci ko̱r, ciɛ wä cop guäthdɛ. Ko̱r an a pany ter ni jɛ ja̱ŋ. Ba kɛ rol bä thiec wi̱c muɔ̱ɔ̱n gaar kä mëë buɔt kɛ nɛnɛ ɣä, nɛnɛ nuɔɔr ba kä juɛ ko̱r a nuɔɔr, ɛ kam dak ɛ ja̱ŋ nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ ko̱ ja̱ŋ ya̱a̱k ni. Cɛ thuɔ. No̱o̱ŋ ɛ Uganda, no̱o̱ŋ ɛ ŋa̱ ŋuäk yɛn mɔ no̱o̱ŋ Uganda mɔ ŋu. Banɛ bä thiec nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ mi no̱o̱ŋ Uganda ŋu. Mɔ no̱o̱ŋ Kenya mɔ ŋu, mɔ no̱o̱ŋ ŋu mɔ ŋu, mɔ no̱o̱ŋ kɛ duɔɔr diaal ɔ ŋu. Kɔn ko̱r a kɛ ja̱ŋ. Ba wä thi̱n mɔ ni gua̱a̱ cɛ nɛ cupɔ. Congratulations to White Army. God bless all of you. Bi Kuoth bɛ te yɛ kɛɛl, bɛ puɔth gua̱th ni kun diaal, bɛ jiɔni yɛ congratulation. Nɛ ti kɔn la guɛc kɛ jɛ cie wun nɛ dɔŋ tɛ malumat. Ga nɛ rɔ ruac ŋɛ ma ga tɛ malum ɛ ma lat nɛ pany ɛnɛ nɛ te ŋa kɛ ŋa thilɛ malum. Jiɔni yɛ nɛ nɛ ca dhɔr ca nyɔk, kaf, ŋuanɛ ci ŋuanɛ te thin te di mɛ te nɛ ŋuanɛ thin. Whether te gik ni kɛ whether te kɛ rɛy dɛl mem, ɛ moral mi gɔaa, yɛn dhɔl cia moral mi gɔaa cia ni kɔn cia ŋa mi kɛ star, congratulation. Star a cup kä 109. Kuɛ yɛ luɔdɛ, lakin I will check by the end of the week. Ɛn ɣöö star lɔ ruŋ bɛ lar yɛ bä mi wɛ te mi wa wä jiɛ thin. Kuɛ yɛ gɔaa bɛ wä cia jɛ mɔ. Yɛn dhɔl kɔ la ŋa̱c yɛ ɣöö nɛ nɛ mɔ nɛ yɛn nyɛrɛ. Ti ŋa̱c yɛ ɣöö star kä social media lun ni luŋ star kä diɛrɛ kä mi cua lɛ Facebook lun ni ŋu. Raan yɔr ŋa kä kɛ raan gɔr ŋa kä ni walɛ kä timeline ni bɛ ŋa jiɔ mi lodɛ min. Mi tɛkɛ mɛ bä nyɔk kɛ tueny thin kuɛyɛ jɛ, but what I know so far wä caŋ mɔ star kɛn ji̱ Facebook. Mɛ wä cɛ gɔaa, cɛ mɛ gɔaa la dee tak kɛ jomuri gɔw kä gɔaa. Kä mɛ tɛk di lal kɛ thin kɛn ni gɔaa. Kä mɛ duŋ yonä bä, cɛ dee la riɛk bä, mɛ wä la duŋ yonä kä bä wä gɔaa. Koŋä mɛ wä jɛ yɛmɛ. Cɛrɛ kɛ mɛ buɔy yɛn cɛŋ ɛ ta̱a̱ thi̱n ni cɛŋ cɛrɛ kɛ mɛ cɛ ba ɣɔwɛ. Cɛrɛ kɛ Kuoth Nhial, Kuoth Nuɔɔrä. Thilɛ rial mi cä mɛr kap kä Facebook. Thilɛ rial mi cä mɛr jiäk ni mi la buɔt kɛ Facebook ɛmɔ ina kɛ yio̱w. Ɛmɛ ruac yɛ ŋu muɔc jɛ yio̱w gaar cäŋ anɛ rial gaar rial a Kuoth. Kuoth Nhial, Kuoth Nuɔɔrä mi ŋäc kɔn. Thilɛ rial mi cä mɛr jiäk kä Facebook, thil yio̱w ti a mɛr kam ni, mi a mɛr kam ŋä kä mi yɔal lɛ social media ti yɛ mɛr kap ni mafi. Ɛn ni ŋän dɛŋ lat ni yio̱w lat ni latdä. Thilɛ giric cäŋ kɛɛl ɛŋ la bä ran cäŋ wala Facebook ɛmɔ ina kɛ yio̱w. Ɛ mi cɔal TikTok ɛmɔ, takɛ TikTok bä, TikTok ɛmɔ ina thilɛ mɛ. Bä nyɛrɛ yu la yɔr kɛ kä personal. Nyɛrɛ yu ta la yɔr kɛ kä personal. Bä la ran yɔr kɛ bä ran ker ran duel kɛn cɔwdɛ bɛ ker nyɛŋ wee ey. Cɛ dä low tɛ mɛn go̱o̱rä kam na kɔn kɛ. Kɛ nyɛrɛ yu ta. Ala kä cikɛ la te ca, cikɛ la te war wi̱i̱ ka̱ŋ loc nyɛrɛ yu ta baŋ loc. Baŋ loc kɛn ba rɔ cɔal, ba rɔ cɔal, ba rɔ cɔal nyɛrɛ yu ta ba rɔ cɔal kä dor wä rɔ kɛ thor biɛlä. Ba ŋuaŋ nan ni nan ni ciɛ dɛ miɛr ba luäk kɛ nyɛrɛ. So congratulations nyɛrɛ yu ta kɛ cuɔ̱ŋ nan in cuŋ kɛ yɛ kɛɛl, kɛ awareness. Nyɛrɛ Minnesota the same thing. Mi cɛ te mi lar kɛ kä Minnesota, nyɛrɛ Minnesota yɔ̱k rɔ ni rup. Thil cikɛ nyuur. La̱rkɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn. Län di̱i̱t la la̱rkɛ män Minnesota kɛ kui̱ wa̱a̱ kɛ gaat kɔn piny. A la̱r mi di̱i̱t. Län la̱rkɛ kä Nebraska bä, ɛ nyɛrɛ kä Nebraska, kä Green Island, gua̱th diaal tekɛ thi̱n, a la̱r mi di̱i̱t. Ɛ nɛy ti kɔn in lät yɛn, bi Kuoth bɛ yɛ poth. Ɛ cäŋ ca ɛn kɛn in na lärkun, ba nɛn Kuoth kɛ. Cäŋ ca kɛ nɛn in na lärkun, nɛn Kuoth kɛ. Jɛn dee la̱r yɛn nɔ cäŋ ca kɛ nɛn na lärkun cit na kɛ nɛn ɣöö nyaŋ ŋuc ɛ cɛ yio̱k kɛ thop kä ŋuc yio̱k kɛ thop nɛn Kuoth kɛ. Ci bum ni ɣöö yio̱w diaal nɛ banɛ wä bä lɛl banɛ no. Lakin mi lätdi cäŋ luäk ram mi ca bär kɛ luäk ram mi te juey kɛ luäk gat mi thilɛ mi ca mi ŋot ɛ ci participate. Cäŋ ni gat dämuɔr mi lueekä te pany rol buny ni kɛ lueekä kä Kenya kɛ lueekä kä Uganda kɛ lueekä kä Sudan kɛ lueekä kä Libya. Ŋotdɛ ci lat. Ŋotdɛ ci Nuɔr ciɛ lua̱. Ɛ raan ci la bun nɛ dɔŋ nɛ tɔt ci lɛlɛ ca nɛn na nɛn kɛ jɛ Kuoth. Ca kɔn nɛn kɔn tha̱a̱ŋ nath ba nɛn Kuothɛ. Nɛn Kuothɛ nɛ rietdu bä nɛ paldu bä tɛ män ti la pal kɛ lany tɛ pany la wä nyuur bi pal kɛ lany. Ɛ Kuoth guɔ̱ɔ̱r ni moc kɛ ŋuurɛ kɛ ŋuan ɛ gaat moc ɛ pal puany kä bi na pal puany ji̱ jiɛ tɛ män la pal kɛ lany ni ciaŋ pal kɛ lueek Kuoth nä. Bɛ congratulation män yɛn di̱t ti kɔn män di̱t kɔn diɛt ciek kɛn diɛt wurɛ mi cikɛ pal cikɛ yɔl la liŋ Kuoth kɛ. Congratulation yɛn di̱t Nuɔrä ti kɔn nin yɛn a pal. Amanɛ nɛy ti kɔn ti disable kɔn ma nɛy ti kɔn ti pal kɛ kui̱ kä wä Nuɔrä dee la ran. Congratulations to all of you. Ci Kuoth cɛ liɛy. Muɛŋ kɛ thɔm fine, muɛŋ kɛ thɔm, muɛŋ kɛ thɔm, ɛ thɔm lat, ɛ thɔm lat kɛnɛ star. Ɛ thɔm star yɛ, star yɛ cuɔ̱ŋ kä 109, star yɛ cuɔ̱ŋ nyuac jɛ moc. Bɛ kulɛ ciɛ kɛ weekend. Bɛ ciɛ mi wee te mi jɔth bɛ lar yɛ koŋ cɛ idɛ mor kuɔr. Mi wee te mi wi̱c jɔth maŋa bɛ jɔth kar star yɛ cäŋ idan ci mɛn jɔth thin ci mɛ tedɛ. Ko nɛnɛ ɛ dundun cɛ dunda. Ɛn ɛmɛ bi tuɔɔk mi gɔaa mi ba la jiɛk kɛ ciɛ mɛ cɛ ca kɔn muc kɛ star cɛ la te star mi a puɔ mi ca kam kɔn ɛ Facebook. Lar ni jɛ yɛ kɛ ɣöö dundun mi thilɛ yɛn cɛ rɔ puɔr bä lɔrɛ star diɛ wä jɛ kɛ ŋäcdä. Mi thilɛ a guɛc kɛ yɛ kɛ runi diaal ti guɛc kɛ yɛ muɔc cɛ ŋä thɔm muɔc ŋä kɛ thɔm. Mi thilɛ guɛc kɛ yɛ dɔŋ cɛ dee bɛn star. Bɛ kɛ yɛ Nuɔrä, congratulations to all of you yɛ Nuɔrä. Congratulations kɛ Bura Biey. Congratulations Kaŋ Makanɛ kɛnɛ gaat man. Congratulations Jikäny Kiir. Congratulations Jikäny Kiir, congratulations Lian Ji̱ Paŋ, result live ni walɛ kɛnɛ ru result Ji̱ Paŋ gak kɛ banɛ result nan ti gua̱th ti ɔkiɛn banɛ kɛ liŋ kɛn this week. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl bap la ni yɛn ni duŋ Bura Biey. Mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl bä wä tɔy. Ɛn bä jɔk lɛ wä car kä tɔt. Mɛ ka telephone käp ni walɛ cä loŋ ni ji̱. Telephone bä ka ɛ käp cä loŋ ni ji̱ ɛ wä dɔŋ cä tɔy. Kɛ wä dee pɛny bä wä puan dhän bä rɔɔdɛ wä cat. Bɛ te gua̱a̱th tɔl ɛ niɛn ŋä. So bä rɔ moc kɛ 2 hour kɛ 3 hour bä nyin cieŋ lɛ wä nyuɔl länä. Mɛ ka telephone käp gar maar kä nyi maar kɛ ci ŋä ba̱ny jɔw kä dɔŋ ka ɛ jiɛ. Cä loŋ ni jɛ ɛ wä ni nɛ dɔŋ cä riil. Cä loŋ ni jɛ wä bä telephone du bɛ käp. Continue gɔri kä yɔni. Cu yadu käp cuɔ̱ŋ kä wä ni nɛ cu give up. Continue yɔni nyi maar kä dämaar. Continue yɔni mani wä cieŋ jɛ mani wä ciek kuën nan go̱r bi kuën ŋä. Kɛ mi ciek kuën ŋä kɛ jɔw bä bɛ jɛ. Mi ciɛ go̱r biɛ kuɛn kɛ jɔw mi tɛ mi lueek ni ŋä bä, please cu duac kɔ bi ŋä lueek. La käni telephone du bi jɔw nan biɛ kuën bi wen nɛ. Dɛn tuak ŋän nyaŋ ŋu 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 ŋu. Ɛn tɛn pa̱ny mi go̱o̱rä tɛth ni lɔcä kɛ wä nɛnɛ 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 nɛnɛ. Dɛn tuak ŋän nyaŋ ŋu ŋu ci mɛnɛ ciɛ dui̱r kɛɛrɛ diɔ̱k ŋuan diɔ̱k kɛ ti ci kɛ dui̱r. Mi nan duŋ ŋän ji̱n dɛŋ ca dɛ wä di kɛ lɛl kam nan wä ni ji̱. Ciɛ mi bä lat ni jɛ mi wa kueŋ jɔw nath nɔw. Kä mi te mi ci lo̱ biŋ jɔw dɛŋ nɛnɛ ciɛ lo̱k kɛ ji̱. Nɛnɛ cɛ gɔaa. Ci mɛ lɛl, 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 cɛ gɔaa kɛ ji̱ gat tuaŋ. Biɛ ba̱ny ŋä bä bɛ liŋ. Mä gɔaa biɛ ba̱ny ŋä bä nɛnɛ gɔaa gat tuaŋ. Com na rɔ̱diɛn. Na com kɛ ni rɔ̱diɛn. Na com kɛ ni rɔ̱diɛn. Com na ni rɔ̱diɛn. Com na ni rɔ̱diɛn. Com na ni rɔ̱diɛn. Wun nɛnɛ bi ciaŋ bɛ kulɛ gɔaa. Bi na bi kulɛ motivate. Please, cu don't hesitate. Cu budä mɛ cɛ dɛŋ ba̱ny jɔw kärɛ loc dɔŋ ti, dɔŋ kärɛ liŋ cɛ liŋ jɔwdu mi cɛ ba̱ny ŋä. Cu budä mi ci ŋä cɔl. Cɛ bɛ jiɛ wä ci ŋä cɔl mi cɛ gɔrä kä cɛ jiɛ bɛ wä jiɛ ni walɛ cɛ gɔrä kä. Don't stop. Ti kɛ malum bi rɔɔd wä tɔ̱ gua̱a̱ bi tɔ̱ thin bi wä gat tuaŋ i̱ kɔn ɛ guey mɛnɛ ci mɛnɛ mɛnɛ cɛ tin cɛ tin cɛ tin dhɔrɛ mɛnɛ. Thank you so much gat tuaŋ ŋän ŋa̱ ŋuin ŋuin ŋuin. Cɛ gɔaa bä. Cɛ bi la ni ciötdu ca wä nɛnɛ ci mi lar nɔ. Ko ŋa̱ jɛ gua̱a̱r di jɛ thin dɔ̱ŋ rili thin. But cuɔn i̱ cuŋ. Ner ni rɔ̱dan. Kä cäŋ nyi muɔr mi cia ri jɛ kɛ social media la nerɛ, kar muɔr ya ri jɛ social media la nerɛ. Social media mɛ cɛ rɛ mi jɛ kɛ rɛ pɛlɛ ki rum panɛ rom thin. Jɛ ni kuël. Kuël jɛ ni ci gɔaa. Kuël cɛ gɔaa. Cäŋ ci ŋä lo̱o̱ duɔ̱ɔ̱r, please cuɛ kueth. Län yɛ ŋä, jɔn ŋä kä ba ruac. Kä wac lo̱o̱ duɔ̱ɔ̱r, bɛ jɔ̱a̱r ji̱ ba ruac. So kɔn a teni kɔn kä ɣöö cuɔm ni rɔ̱dan kɛ la kɛn telephone du. Cu bu dɛn tuaŋ mi wayɔ lɛl nɛnɛ kɛ dɔ̱ŋ cɛ ibi jɛ dee tɔŋ ɛn mi kayɛ kä mi telephone bäny ni ŋä jɔw. Bäny ni ŋä jɔw gar maar kɛ nyi maar. Jor ŋä ŋän gat tɔŋ ɛ ŋän diet ŋu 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 mi go̱o̱rä bi lɛl kɛɛrɛ ɔ diɔ̱ŋ ŋuan. Bɛ bɛ jɛ ca bi jɛ ni tɔ̱kiɛn. Ɛ kɔn kɔn ji̱. Bɛ bɛ jiɛ ni ci lar ŋä rɔ ci lueen ŋä bɛ bɛ jiɛ. Gat tɔaŋ ŋä lueen ni ji̱ cɛ te mɛnɛ mɛnɛ mɛ cɛ jiɛ. Gat tɔaŋ kɔn ɛ guäth mɛnɛ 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 tɛnɛ. Kuɛnɛ bɛ bɛ jiɛ jɔwdu. Mama bä luäŋ. Ma cäŋ ci duɔ̱ɔ̱r bä bä luäŋ bɛ luɔc ji̱ kä ma cä bi luäŋ bɛ bi yɛ bi luäŋ bɛ nyɔt bäny ji̱ kɛ jɔk bi jiɔn nɛ cɛ bi luäŋ. Kä ŋuan ku jiɛ ban ku ruac. Ɛ raan a jɛ ci ner nath ji̱ cɛ käp cuɔ̱ŋ. Kä cu wä bi raan jiɔ mal a cu yɛ käp cuɔ̱ŋ rɛy tëë kädu cäŋ ciɛ ŋän dɛŋ bä rat yɛn yar jɛ mi cia la mäth yɛn jɛ please la nerɛ. Nerɛ mɛ leny ɛ ilac jɛn ɛ nerɛ wä bi raan nerɛ mal ɛ ilac. Ɛ maley bä. Maley. Bikɛ lɔ gaa jɛ kueth ni jɛ wur ji̱ jɛ cuɔ cuɔ raan kɔ cakɛl dɛ. Congratulations to all of you. Congratulations to Jikäny Kiir. Congratulations to Kaŋ Makane. Ban de mana Kaŋ Makane. Banɛ jiö congratulations Kaŋ Makane. Yɛn a gaan muɔrä. Kä Burɛ Biey, congratulations to all of you. Inɛ di kɔn in cia yuar kä cia message cia jɛ jakä. Congratulations yɛn ji̱ Egypt. Message ɛmɛ lunh ni wärun kä Egypt. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä. Message ɛmɛ lunh ni kä Egypt ni wärun. Ɛn nɛ kere mi nɛ bäni jɔm kual thuɔ̱k wi̱i̱ la däŋ ni kuat telephone lɛpä ni puɔ̱ jäŋä kä Egypt. Cäŋ ciɛ gɔaa thok jalapnä kä ciɛ gɔaa thok li̱thnä kä ciɛ gɔaa thok nuɔrä ŋut ɛ bɛ kuɛn. Ta thok nuɔrä mɛ rɔrɔk mɛ tɔt mɛ tëŋä mɛ la gɔaa mɛ da la gɔaa nɛ buk nyamal. Mɛ da ni tok nɛ mɛ da tok nɛ kɛ thok ya nyaŋ. La buɔt kɛ a, e, i, o, u, wa, ya, ba, fa, ma. Na, na, ŋa, nya, ra. Ta, sa, ta, sa, la. Ka, ga, ɛ, ca, ja. Ɛ, ɔ, ɔ, u. Something like that. La, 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 kuɛ ni. So this is how. Thok nuɔr cua lɛl ni wunɔ. Cɛ cum ni kä buk diɔk mi dan. Mi la tekɛ kɛ buk rɛw tekɛ piu no̱o̱ŋ. Ba la wen ni ya, ca ŋuɔk guɔ luth nɛnɛ ɛ ruac tɛr. Ya, ca luɔk, ca ŋuɔk, ca guɔ luth nɛnɛ ruac tɛr. Something like that, buk mɔ. I believe a long time ago, but I'm still believing in thok nuɔrä tëë mëë walkä. Ci derɛ la ci thok nuɔrä mɛ, mi ji̱ di ci lɔ nyɔɔ ben, mi ci bä tekɛ ɣöö nɛnɛ, ya, a ba cɛ dɛ i̱ cɛ gä, a jɛ kälä mana ɣöö, ɔ pa yara yi wunä, dha nyaŋä wata wukɛtha. Something like that a long time ago. So I study my Nuer language. Cɛ lɛl in thok nuɔrä mëëdan, and I think wa thuɔk cɛr mɛ thuɔk buk diɔk kɛ buk ŋuan, I think ni wa thuɔk thin. So ka jɛ lɛ continue, but I have a little bit of it, kuɛn ikɛ. Cäŋ ca ilɛ kuën kuën ni di̱i̱t na la kuɛn kɛ jɛ githith ni ko nɛy ni kɔn kuɛn bä thok nuɔrä gɔaa kɛ githith ni kɛnɛ kiɛ di̱i̱n. So nɛy ni kɔn in kiɛr kɛ di̱i̱t, congratulations all of you thokdan ca captain. Bä jiɔni yɛn ni, a mal Kuɔth ti yɛ kɛɛl ner ni rɔɔdan. Ɛn organization mi participate in ko̱r ɛmɛ congratulation kɛ kap dhɔaar in cualɛ Burɛ Biey. Opposition ni kɔn diaal, congratulations to all of you. Kun nɛ mi thil yɛn opposition ni ba ca dee luɔŋ ɛ White Army kärɔadɛ. White Army kärɔa kuɛ lät kɛ yɛ yɛn guanä kä yɛn manä kä yɛn la̱a̱tkɛ ɛn White Army nɛy diaal. Congratulations to all of you. That's true. Oh, true. Thank you so much. You learned in 1987. That's true. And 1987 again, dan, again, I think 1987. Yeah, like a wujɛ kɛ mɔni ŋä kɛ Catholic kɛ Tisbit. Kä Catholic 1977. 1977 kä kanisa, first time ba kanisa, kanisa Doro Shap ba lɛp, 1977. Ŋi̱i̱c kɔ wur mi cɔal Pam Yol, no, Pam Yol, yeah, to gulɛ nyɛ ram mi gisisi dan mi la ŋi̱i̱c nɛy. And then cuɔ ba käp Isaac Rialam kɛ 80s. And then kanisa Katolikia kä Bahri kä Halfaya, kap kä jɛ yuan ni riogos. But at the time, dan, in the 70s. So ci mani mɛ cɛ bɛnɛ kä 80s. Ci mani cɛ bɛnɛ kä 90s. Cɛ lɛ bä la conductor din. And then all those things ci ran kɛ lat. Bi ran ku lat a lɔ ay ku ne ŋuan dan ni long way mɛ ci ben a ci ran kɛ lɛ bä gui ma gaat kɛ ma White Army ni ma is a treasure. Is a very good. A jɛ nɔnɔ. Thank you so much. Thank you so much. Ciaŋ gɔrɔ kä ran bɛ wä jiɛn walɛ. Dee jiɔni yɛn nɛ ɛn wun nɛ bi te rɛy nas kɛn bi te rɛy gan. That's true, it's a big blast. Ko mi ci bot mi ci nɛ sometime mi ci nɛ bot nyuran kärɔ adamɔ. Mi kui̱ carɔ yɛn gaat muɔrɛ kɔn ti ala bɛ ŋuɛnɛ. Ti la wuɔr yɛn ŋar yɛn kɛ kurɛ ma nyiɛ muɔrɛ. Believe me, tɛkɛ nyam kɛl, cualɛ nyam kɛl lakin cɛ la man dɔŋ in tɛni bä kɛ ba cu be cɔlɛ nyal kɛ time da mi dan ɛ nyal, cɛ ŋä bɛ yɔrä kɛ last month. Cɛ ŋä yɔrä kɛ Kampala. It was big surprise kä ŋä yɔrä ŋä kɛ telephone, I think nyɛ nyaadɛ kɛ telephone nyaadɛ, one of them. Cɛ ŋä yɔrä kä cɛ ŋä jiɔ ji̱n den tɔaŋ cɛ jiɔ yes ŋä den tɔaŋ. Cɛ ŋä jiɔ nɛnɛ kä diri ŋä ŋa̱c cɛ jiɔ cɛ dee ŋa̱c kɛ jɔwdu ko telephone yɛ ji̱ mɛ dɔŋ ɛ duŋ gatdu kɛ dɔŋ ɛ duŋdu kɛ dɔŋ ɛ duŋ ji̱ ciëndu. Ɛn cɛ jɔw dɔŋ ci na dit. Cɛ jiɔ ni ŋä ŋän nya ŋu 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 mi da tɛn ya ala cɛ ŋä luɔy nɛ kɛ 83. So cu nɛ luɔy nɛ kɛ 83 kɛnɛ 82. 83, 82. Ɛ cu nɛ luɔy ni thin cuɔ thiec kɛ garɛ kɔ. Cuɔ thiec kɛ nyɛrɛ, thil kɛ thaŋkiɛn, ci thaŋkiɛn tekɛ kɔn kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ci thaŋkiɛn cikɛ jiɛn. Bɛ thiec kɛ ŋa bɛ ŋä jiɔ ŋa cɛ jiɛn, but cɛ kuay kɛ ba̱ny piny tɛ kuay. Bɛ thiec kɛ nyaŋu jani bɛ ŋä jiɔ nyaŋu ci yiëëdɛ bɛ jiɛn. It was a good conversation. Rak muni cɛ thiaŋ kɛ ti nyin ŋuan. Ko min bia ŋa ciɛ nuɔrä. Final ruac in bä lar yɛ. Nɛy tëë kɔn tëë they enjoy 80s. Ɛn te di ma dak kɛ lɔŋ nɛy tëë kɔn ca 80s ca enjoy ɛ kɛn. Te di pany dak kɛ lɔŋ ɛ wä tekɛ nhiamdun dee lɛr ki cal nyin gɔw yɛn ŋuɛnɛ. Derɛ cän ti nyin gɔw nyin 80s kɛnɛ nyin 70 derɛ kɛ jiɛ. Nɛy tëë kɔn nɛy te thin kɛ 70. Kɛnɛ ni kulɛ guan rɔ pin kua cal kua kɛ lar kɛnɛ te di. Cu nɛy tëë kɔn te thin kɛ 60 thil kɛ kɛn te di pany. Ji̱ 60s tëë kɔn la cal dee lar kɛ na cän ni kɛ 60s. Te di pany cikɛ dak. Mi tekɛ thi̱n kɛ kɛl kɛɛl. Kä nɛy tëë kɔ lar kɛ ciɛɛr ni kɛ 70 kɛnɛ 80. Kä nɛy ti kɔn te thi̱n in tɛni. Nɛy ti kɔ lar kɛ ciɛɛr ni kɛ 70s kɛnɛ 80s. Kä nɛy ti thi̱n tɛni pany. Kɔn ji̱ 80 in tɛni pany. Ci kulɛ la mandɔɔnɛ in tɛni mɛ kä cikɛ la guandɔɔnɛ. So ji̱ 70 cikɛ la guandɔɔnɛ, cikɛ la mandɔɔnɛ, cikɛ la man mandɔɔnɛ thanas. Cu ji̱ 60s cikɛ la guan guandɔɔnɛ, guan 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 guandɔɔnɛ. Cu ji̱ 50s dak kɛ lɔŋ wä tekɛ thi̱n kɛnɛ ji̱ 40s dak kɛ lɔŋ wä tekɛ thi̱n. Ba lanɛ ko tha lɔay mi cie enjoy ɛn 80s, kä cie bä mär kä ci 70 enjoy, kä ci 80 bä enjoy, kä ci 90 bä enjoy, kɛnɛ 2000 dee kɛɛl. It's a decade, it's a very good. La liŋi kɛ tɛ lɔay mi di lɔŋ. Cɛ kɛ cɛ ti ca tɛ pany ti. Wo ca burɛ biɛ ca kɔn käpɛ White Army. Walɛ mi guic cɛ rɛ mɛ dun tit. Lakin kɛ next 10 years to 15 years mi bi ruac ithin. Burɛ biɛ mɛ cuɔ käp ko̱r burɛ biɛ ko̱r ni kɛ burɛ biɛ ko̱r ɛ gɔaa ni yuɔ tɛr ɛ dho̱l ni cuɔ tɛr ɛ wɛr mɛn ɛ käp. Ɛ good histories. Bɛ cɛ rɛ mɛ lar kɛ SPLA cu wɛr mɛn ɛ kɔn käp, SPLA cu wɛr mɛn ɛ kɔn käp, lar kɛ jɛ nɔ naath. Ɛ cu na yiëth guäth mɛn, ɛ cu mɛn ti guäth mɛn, ɛ cu na yiëth kä, ci na yiëth kä Nasir, ci na yiëth kä ko̱r kä Binti, cu wä na wä yiëth na ka̱ raar kä yot. Ɛ 80s. Ka̱ na raar kä yot i̱ nyuɔn, ci nyuɔn ka̱ raar kä yot ɛ 80s. Ci nyu ci kär bin ka̱ raar ɛ 80s. So it's a good. It's a good. It's a good. Ɛ ciaŋ mi gɔaa. Ɛn wun ni memory du kɛɛliw bɛ thiaŋ kɛ lät jɛn la gɔaa ni jɛn. Diɛ ner yɛn diɛ jɔn yɛn diaal yɛn diaal kɔn in cia ben. Kuanɛ ji̱ burɛ biey ŋuanɛ kɔn ŋuanɛ ji̱ käny kaŋ makanɛ. Kuanɛ jɛ muc congratulation kɔn diaal mi ŋäci duɔ̱m bi jiäkni jɛ bi jɔ congratulation. Ji̱ ram mi nan in thieek kɛ jɛ mɔ mi bi kaŋ makanɛ jiɛ juni jɛ mi ciali ni ŋuanɛ mɛ. Cakɔ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl kaŋ makanɛ, kaŋ makanɛ, kaŋ makanɛ, gar makanɛ, kaŋ makanɛ kɛnɛ gaat man, kaŋ makanɛ kɛnɛ gaat man, kɛnɛ gaat man tekɛ kɛɛl ko̱o̱r. Ban la̱rä kɛ tɛth lɔaac kɛn gat diaal ikɔn ti ca mi gɔaa ca lɛlɛ kɛn walɛ mɛ. Walɛ mɛ a big history, a big win, a big congratulation to ŋuɛnɛ ji̱ käny. Banɛ ŋuɛnɛ Par Ŋak result ilɛ nyɔk kɛ liɛp kɛn tha̱a̱ŋ ŋuɛnɛ gua̱th ti kɔn te na thi̱n. Cuɔrɛ jɔk wun liɛc mi bä lar yɛn gaat burɛ biey, yɛn gaat ŋuɛnɛ burɛ biey, cuɔrɛ jɔk wun cuɔrɛ jɛ liɛc. Tɛ ram bi bä luä kɛ tɛ ram bi ben kɛ yɛ kɛ tɛ kɛ yuɔn bi ben kɛ yɛ kɛ tɛ kɛ cuɔrɛ jɔk wun cuɔrɛ jɛ liɛc cäŋ yɛn ɛ dhiec. Lɛ̈lɛ jɛ ɛn wun ni lar ciëndun. Bi nɛɛrɛ ɔ duɔth kä yɛ kɛ nɛɛ diɔ̱k bi kään kä yɛ yɛn ɛ dan dhiec. Cɛ bi naŋ yin diaal. Cuɔr jɔk wula liɛ thi ɣɔɔ duɔr yɛth thi ɣɔɔ mɛ yɛth thi ɣɔɔ dɛy thi ɣɔɔ ŋuth diaal cieŋ thilɛ kɛ tɛ̈r nɛ jɛ koran. Ɛ koran kɛ jaŋ. Congratulation to ŋuɛnɛ Burɛ Biey kɛnɛ man Burɛ Biey kɛ wunɛ Burɛ Biey kɛ nyier Burɛ Biey. Congratulations to all of you kɛ nuɔrɛ diaal. Kɔn diaal kɔn Burɛ Biey walɛ, kɔn diaal kɔn Burɛ Biey, kɔn diaal kɔn kaŋ makanɛ. Kɔn diaal kɔn Burɛ Biey walɛ mɛ banɛ buut. Yɛn diaal muɔ̱cɛ ŋa kɛ tham, muɔ̱cɛ kaŋ makanɛ kɛ tham, muɔ̱cɛ kaŋ makanɛ kɛ tham, muɔ̱cɛ garɛ, muɔ̱cɛ ji̱ Burɛ Biey kɛ tham, muɔ̱cɛ ji̱ käny kɛ tham, muɔ̱cɛ ji̱ käny kɛ tham, muɔ̱cɛ kɛ kɛ tham, ji̱ käny. Muɔ̱cɛ ji̱ käny kɛ tham. Ji̱ käny muɔ̱cɛ ŋa kɛ tham. Yɛn diaal muɔ̱cɛ ŋa kɛ tham, muɔ̱cɛ ŋa kɛ tham. Muɔ̱cɛ nɛ garɛ ji̱ käny kɛ tham kɔn diaal. Kä muɔ̱cɛ nɛ garɛ Pangak, kä muɔ̱cɛ nɛ garɛ Lɔkä, kä muɔ̱cɛ nɛ garɛ Bintiɛw kɛn diaal in general, muɔ̱cɛ nɛ garɛ Bintiɛw kɛ tham, muɔ̱cɛ nɛ garɛ Bintiɛw kɛ tham, muɔ̱cɛ rɔ kɛ tham kɔn diaal, muɔ̱cɛ nɛ social media kɛ tham, muɔ̱cɛ nɛ social media kɛ tham, kɔn diaal muɔ̱cɛ rɔ kɛ tham. Congratulations to all of you. Bi mal Kuɔth bɛ tiɛ kɛl ɛn bä wä tɔy. Ban lɛ bi jiɛn walɛ yɔk kɛ thiaŋ mi tekɛ news to go ti bar nyɔ ben. Please don't hesitate. Golden Queen, mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa. Good to see you, Golden Queen. Lɔc tɛ lɔŋ nyamar. Ci lɛ nɛn, ci nɛn. Gade Dak, mal mi di, mal mi gɔaa lɔŋ. Mal mi di lɔŋ, Gade Dak, mal mi di lɔŋ. Ci ner, Aliza Luk, ci ner, gua ti thin ɔ, Buay, ci ner, Deng Breng, ci ner, cɛ ner yɛn diaal, cɛ ner yɛn diaal, guath ni kun yɛn diaal in ciaŋ a muc kɛ tham, yɛn diaal a cäŋ ram cɛ nen ba, mi ci tham ci ŋun, ci lɛr kɛ tham, ci lɛr kɛ mal, muɔc kɔn kɛ tham, tɛ luay mi di.